past 8 today, my neighbor paid my meter. My boss gave me a raise, didn't even say the reason. There's kindness in the air, it takes me where I'm going. I think I'm happy and Migrem al mestre ball fet per les nostres amigues de Suïssa, de Pisca i la Saïd. Molt xulo. Curtet, molt curtet i molt senzill, però molt divertit. Començarem amb una intro. Intro que serà rock a guata dreta, coaster cross, rock a guata esquerra, coaster cross. Volta militar, la dreta, i slide dreta, i slide esquerra. Això seria la intro. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16 counts. La A també és de 16. La A també és de 16. I fem la posició inicial. Farem stop, stop, kick, un quart, coaster, step. Davant girem top un quart més, kick, ball, cross. Seguim. Stop, stop, darrere esquerra, coaster, step, shuffle davant i girem mitja volta amb un kick, girem flick. I aquí acaba la A. Fem-la més a poc a poc. 7, 8. Stop, stop, giro, kick, coaster, step, mitja i un quart topo, kick, ball, cross. Stop, stop, darrere, coaster, step, shuffle davant, kick, flick, girar mitja volta. Quedem aquí. Començaríem aquesta. 7, 8. Stop, stop, kick, coaster, step, giro, topo, kick, ball, cross. Stop, stop, darrere, coaster, step, shuffle, amunt i aquest flip o hook, com voleu dir-li. 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 16 counts. Tornem. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. Això seria la part A. La intro només té 16 i es juga a la paret de les 12. La A juga a les dues parets, també és de 16 cada una. I ara ve la B, que és de 24 i també, com igual que la intro, només juga a la paret inicial. Farem dreta, creuem, un heel and cross, i ara, amb el pes a la dreta, gira volta sencera, chassé, o cha-cha-cha, o shuffle lateral. Rock, un quart una mica de diagonal, kick, ball, pas, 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 kick, ball, pas. I ara farem un rock, amunt, scissor, cross, punta, punta, kick, kick. Això és tota la part B. 7, 8. Dreta creuem, esquerra creuem, volta a la dreta, chassé, i un rock, step, kick, ball, pas, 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 kick, ball, pas, rock i creuem, scissor creuem, punta, punta, kick, kick. 24 counts. Hem apuntar-nos. 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Teníem una intro de 16, una A de 16, una B de 24 i la C de 16, de dos parets també, igual que la A, dos parets. Com serà aquesta C? Aquesta C és molt divertida i serà saltem, saltem, quart, girem com si fóssim un swivel, a l'esquerra, cap a la dreta, aixecant la punta dreta, el pes, volia dir, i un rock, step. I ara caminem dreta-esquerra, caminem, caminem i farem una rumba box sincopada. Ouro davant, ouro darrere, anirem enrere marcant les dues puntes dretes, un petit saltet, punta, punta, i s'acaba amb un rock step, marcant punta, rock, step. Això seria tota la part B. Anem a fer-ho ja un poc. 7, 8.
saltem, un quart, giro, rock, step. Creuem, obro davant, obro darrere, punta i rock, step. Anem a comptar? 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Anem a fer aquesta? 7, 8. Saltem, un quart, giro, rock, step, creuem, rumba davant, rumba darrere, punta, rock, step. Més a poc. 7, 8. Saltem un quart, giro, aixeco punta, rock, darrere, toco pes, creuem, caminem i a la rumba molt sincopada. Obro davant, obro darrere i punta, rock, step, aixecant taló. Vinga, aquest ball només té un tac, Després de fer la intro vindrà una sola B, ja desapareixen les As, i després d'acabar la B, que fem la punta, quic, baixarem i farem dos claps, i seguidament que començarem les Cs. Today, my neighbor paid my meter. My boss gave me a raise, didn't even say the reason. There's kindness in the air that takes me where I'm going. I think I'm happy and I know it. All these things keep going my way. I got a big old smile all over my face. Don't know why, but it keeps getting better. 'Cause it's the best day ever, the best day. The best day ever.